rapeleng ka tumelo mme re rapela modimo ka tumelo re bile re tseba hore tumelo ya rona ke yona e re thusang hore re kgatlise modimo ka ntle ho yona ha ho ka moo re ka kgatlisa modimo ka teng jwale ha se re badile he bukeng ena ya bahebero ha o la re tumele motsomo tebana ya botshelela e re ha ho ka moo re ka kgatlisa modimo ka teng mme re lokela hore ha re tla re tlotla re bitsa ho yena ha re mmatla hore atle a tlo ba le dikamano le rona re lokela hore re etse jwang fela moratuwa wa ka re lokela hore re dumele hore modimo wa phela hore modimo o teng mme bile ke yena ya re watang ya putsang bohle ba mmatlang ha o batla modimo ka jeno a ko kukobele o ko phamise molomo wa hao o rapele modimo o mo rapele a santsane a fumane hahle o mo rapele ka pelo ya hao yohle mme o tsebe hore o tla o thusa o tsebe hore o tla o matlafatsa hobane matla ohle a tswa ho yena hobane kganya yohle e tswa ho yena jwalo ka modimo wa rona ngwaneso ha re ka ga dula thapelong ena ya tumelo ga dumela modimo hobane wa tshepahala tsohle tseo re di bisang morena Jesu bua mantswe yana ka morao ba apostola ba rutwa ba hae kana kweo ba botse ho morena sefate sane se bile wa se bua se rohaka ke sane se omeletse o re lona le kana ba le tumelo e fokola jalo ka tlhaku ya monstrata na le kana taba ele e mona itahlele le wateng e tla ya hona teng tumelo e diha dikgang tumelo e bula mamati tumelo e re atametsa pela modimo o phelang ka lebaka leo bana beso ha re tla thapelong ha re ke re dumele hle hore modimo o teng ha re ke re dumele hle hore modimo wa phela ha re ke re dumele hle hore modimo wa sireletsa hobane ke ka ho etsa jwalo re tla mo kgahlisa modimo ka ntle ho tumelo ha o ka moo re ka kgatlisa modimo ka teng. Number 3, ha re rapele re humamele modimo. We must pray with worship and reverence. Re rapele morena modimo. John chapter 9 verse 38. He exalted the Lord our God, bow low before his feet, for he is holy. Keep Psalm 99 verse number 5. Exalted the Lord our God, bow low before his feet, for he is holy. Wahalalela. John chapter 9 verse 38. Yes, Lord, the man said, I believe, and you worshipped Jesus. Tabayela ibonsa wa katumelo hele. Ke rapele modimo, me re mo humamele, ha re mo humamela, re tla fihlela tse kgolo tse morena modimo a hloka hore re di fihlele. O batla ho fihlela eng ka jeno? Ke ho fela ngwanese ya ratwang ke morena Jesu. O ko o dule thapelong, o ko bitse ho modimo ka thapelo. O morena Jesu ke a tseba wena tsela nnete le bophelo, ke a o borisa bophelo ba ka lefatsheng lena. Ke lemalla ho rorisa wena, ke lemalla ho tlotlisa wena jwalo ka modimo wa ka. Thapelo ya ka letsatsing la kajeno go re khutlele ho modimo, re mo rapele ka tumelo, re mo humamele ka mehla. Re mo jwetse botle ba hae hore modimo wa rona o lokile, ha wa loka fela wa tshepahala. Tshepo ya rona ke wena jwalo ka modimo ya halelang. Ba eso ba batle ba ratwang ke morena le letsatsing lena la kajeno ha re ka ra bitsa ho modimo jwalo. Ha modimo wa rona re hloka ho dula thapelong ena ya hore ro rapele o santsane o fumaneha. Modimo o tla re etsetsa ka ho loka ha hae, modimo o tla re tlatsa ka lerato la hae. Re tle ka sebete. We need to have the confidence that God can hear us when we pray. Re tlameha hore re be le sebete sa hore modimo wa re utlwa, re be le boitshepo ba hore modimo wa re utlwa ha re rapela ka mehla, rapela modimo ka pelo tse hlwekileng. Ha re ke re mo sebeletseng ka mehla, ha re ke re mo sebeletseng ka dinako tsohle, hobane thapelo ke sebetsa se seholo seo ngwana wa modimo a ka se sebeletsang ho hlaba le ho timetsa merero yohle ya Satane, merero yohle ya emobe. Barani beso ba batla ba ratwang ke morena Jesu, re tlo hlola ha fela re dutse thapelong, re tlo hlola ha fela re tshepile modimo wa rona, re tlo hlola ha fela re dutse modimong ya wa rona ya phelang.
mme re tlameha hore re na le tshepo e tiileng, re na le sebete sohle sa hore Modimo yo re mo rapelang o a re utlwa, mme o tla re bulela tsela ya puisano le yena. Mme ka ho re rapele re bile re tseba hore ho sa tsotele hore na ho etsahala eng, empa na rona re na le dikamano tse ntle le Modimo wa rona, o tla re thusa. We need to know, and we need to have a confidence that God can hear us when we pray, so He can also open the line of communication. So let us pray and know that no matter how far we roam, no matter how far we are connected to Him. Our connection with Him can never be lost. We are connected to the Creator of our soul. We are connected to Him. Wabana Thapelo ka yona etsa ho moya o buisane le monga ona ya o bipile. Ngwaneso bua le Modimo ka Thapelo, bua le Modimo ka mehla, dula o tshepile Modimo ka dinako tsohle. O tsebe hore bothateng ba hao, boimeng ba hao, Modimo ke yena yo re mo fang first priority. Hobane ke Modimo ya tshepahalang. Apostle Paul says to the Philippians chapter 1 verse 9, I pray that your love for each other will overflow more and more, and that you will keep on and growing in your knowledge and understanding. Lerato leo a rapelang lona gore le hole, mme le tlale le solohe, le rula le tlala le sa emise, mme le tswelle pele ho hola tsebo le kutlwisiso. Wa bona ha re utlwisisa he hore Modimo wa phela, ha re utlwisisa he moratuwa wa ka hore Modimo teng, mme re tla mo sebeletsa ka dipelo tse hlwekileng, ka dipelo tse thabileng. Mme ke a o kopa moratuwa wa ka kajeno hore ha re ke re sebeletse Modimo, re ke re bule dipelo tsa rona, re bue le yena, mme yena o tla re tlasa ka matla a hae. Bebele e re balehelang Satane, mme le yena o tla le balehela, le mo hanele ka madi a morena Jesu a le kwaetseng, le mo hanele ka matla a poloko ya morena Jesu ya shweleng a ba tsoa. Mme ka lebaka la ho tsoa ha hae re fuwe topollo, re fuwe tshwarelo ya dibi ka lebaka la ho bana morena Jesu o tswile, wa phela morena Jesu yo re mo dumetseng. Ha re tsebe na batho ba ba phela jwang, batho rona ntwe eo re tsebang ko hore ho sasa ha ke tsebe na bophelo ba ka o tla etsala eng ka bona, ha ke tsebe na ke tla fihlela eng kapa eng, le wena ha o tsebe. Empa ha o dumela Modimo ka jeno o re Jehova ke tshepile wena, tumelo ya ka yohle ke behetse wena. Modimo o tla utlwa ka lerato la hae, mme a wa pese matla a hae. Morena Jesu Kriste ya lokileng, re tla ho wena ka tumelo ka jeno, mme re dumela hore morena wa rona o re ratile ka lerato la hao, wa ba wa kgetha. Mme re ya leboha morena wa rona hobane o re file monyetla wa ho bua le wena, wa ho buisana le wena ka mehla. Mme ka ho re a o phahamisa re morena Jesu phahama, rona re kokobele tlasa matla a hao. Ntate re dula thapelong ka mehla, re tseba hore wena o le Modimo o a re utlwa, re dumela wena ka mehla yohle, mme re a tseba hore ha maemo ohle wena o le Modimo o tla re utlwa bo re utlwene ka lebaka la lebitso la morena Jesu re a rapela Ntate. Amen. Moratuwa wa ka morena Jesu ha o etse hantle, a o hlohonolofatse, a o boloke, a o apese lerato la hae le kganya ya hae. Dula thapelong ka mehla, morena Jesu o tla o tlatsa ka lerato la hae.